alustasin turvatöötajana aastal 2011 ja sellest ajast peale olen ma ka Swiss Hotellis olnud, et praeguseks kokku siis 5 aastat. Restoranis Horisont mina vaatan, millised on külastajad. Et kindlasti ma ei tohi sisse lasta külastajad, kes on agressiivsed või liigses alkoholijoobes. Samuti ma pean valvama klientide turvalisuse üle, et kui keegi hakkab kellegiga tüli norima või tekib mingi konflikt, et siis ma pean reageerima. Heido töötab objektil Swiss Hotel ja vastutab tööl olles selle objekti turvalisuse eest. Aasta jooksul külastab Swiss Hotelli väga suur hulk kõrgetasemelisi kliente, kelle seas oli mõni aeg tagasi ka Barack Obama. Ja selle kõige juures on Heidol suur ja vastutusrikas roll. Heidos teeb silmapaistvalt hea turvatöötaja tema isiksus. Heido on väga tasakaalukas ja rahulik ning suudab konflikte ennetada. Priit Sarap ütles eilsel GNLS juubeliüritusel samuti hästi, et 90-ndate muskliõud on tänapäeval asendunud mõistusejõuga ja minu hinnangul on see Heido suurim trump. Seni kuni Heido on meil Horisondis tööl, ei eskaleeru olukorrad nii kaugele, et tuleks kasutada jõudu ja kõik olukorrad suudetakse lahendada rahumeelselt. Tema puhul tuleb mulle kohe pilt silme, et selle inimeste tundmise osas just. Et Heido ise on öelnud seda, et kui sa seal objekti uksel suudad selgeks teha selle inimese, kes sinna sinu juurde tuleb ja oskad teda nii-öelda lugeda, siis on juba oluliselt lihtsam temaga seal objektil edasi käituda ja kõiki ka neid olukordi lahendada, mis seal ette võivad tulla. Mulle meeldib turvatöö juures see kõige rohkem, et ma saan suhelda, konflikte lahendada ja samuti ka see, et ma olen oma panuse Eesti ühiskonna kaitsmisel.